Dobro veče, poštovani slušalci. Večeras nastavljamo da čitamo delo magistra Miraša Tomovića Vizantijski Vasileusi od Konstantina Velikog do Konstantina Dragaša. Večeras čitamo nedinastičkog cara Jovana Cimiskija, u čiju grupu takođe ispada i Nićifor II. Foka. Njime smo se bavili u prethodnom videu. Jovan Cimiskija. U ovom životu ja znam dve vlasti, sveštenstvo i carstvo. Prvo je tvorac sveta poverio brigu o dušama, a drugoj o telima. Ako ni jedna ni druga strana ne trpi štete, onda u svetu vlada blagostanje. Ovim rečima je novi car Jovan Cimiskije posle vraćanja oduzetih imanja crkvama i manastirima od strane pokojnog Foke izgladio odnose svetovne i duhovne vlasti. Na Teofaninu nesreću ovaj car nije bio zaljubljive prirode. Po prvi put su njene čari ostale bez uspeha. Kada mu je patrijarh Polijeukt u oštrom tonu saopštio da ne može biti krunisan dok se ne kazne Fokine ubice, nije se dugo premišljao. Ukazuje da je to učinila carica Teofano sa još nekoliko ljudi, u stvari njegovih drugova. Teofana nije mogla poverovati da je ljubavnik koga je dovela na presto sada odbacuje. Potražila je utočište u Svetoj Sofiji, ali sada su je čak i odande, ne poštujući svetinju, silom izvukli i poslali u progonstvo. Pre toga dozvoljeno je bilo da samo još jednom vidi Cimiskija. Tada ga je svirepo vređala i stegnutim pesnicima na vrhuncu besa nasrnulo na njega. Onda su je silom iščupali iz dvorane za primanje. Pa ipak ona će posle Cimiskijeve smrti biti vraćena u palatu. Živela je pored svojih sinova, ali bez bilo kakvog uticaja na vlast, da bi tako nečujno umrla na dvoru. Cimiskije se oženio ćerkom Konstantina VII. Porfirogenita, Teodorom, tetkom legitimnih careva Konstantina i Vasilija. Kao ranije Foka, i on je preuzeo ulogu zaštitnika mladih careva. Fokasovi rođaci, iako je sam Cimiskije po majci od ove loze, Lav i Varda Foka, pokušali su da mu otmu presto. Varda je ubrzo sa celom svojom porodicom poslan u manastir, a Lav oslepljen. Savremenici opisuju Cimiskija kao lepog čoveka sa belom kožom, plavim očima, zlatno-plavom kosom koju je okvirivala njegovo lice, riđom bradom, tankim i vrlo lepim nosem, smelim pogledom koji se nije bojao ničega i nije se obarao ni pred kim. Jak, vešt, okretan, uz to plemenit i darežljiv, ali pored toga pomalo i razvratnik, on je bio neobično privlačan. Ali možda i nije baš toliko plemenit. O tome nam svedoči činjenica da je u noći ubistva svog ujaka Foke, kojega je molio za milost, vređao grubo jednim surovim pokretom iščupao bradu, da bi posle zločina mirne savesti izdao svoje saučesnike, a da bi on mogao biti krunisan. Ipak njegova vladavina bila je neobično uspešna. Oružjem je odgovorio na sklopljeni savez Rusa i Bugara. Ruski knez Svjatoslav zarobljen je u Silistriji. Tamo se posle niza poraza 971. godine beše povukao sa vojskom. Svjatoslav je pušten tek posle ugovora da Rusi više neće napadati na Balkan niti na Krim. Bugari su pregaženi. Ovaj put Cimiskije nije ni pomišljao da ostavi staro stanje stvari. Prosto je anektirao pokorenu zemlju. Cara Borisa doveo u prestonicu kao zarobljenika. Sa zapadom je u vizantijskom stilu išao diplomatski, veoma vešto. Odnose sa franačkim carem Otonom II. Popravio je tako što mu je za ženu poslao, ako ne princezu, a ono svoju rođaku Teofanu. Ovaj se 14. aprila 972. godine oženio sa njom u Rimu. Taj brak doveo je do teritorijalnog statusa quo. Na istoku pak Cimiskije niže uspeh za uspehom. Svome savezniku, jermenskom kralju Ašotu, on piše: čuj i saznaj za ovo čudo. Cela Fenikija, Palestina i Sirija oslobođene su saracenskog jarma i priznaju vlast Rimljana. Verovatno se car Jovan Cimiskije na tom pohodu razboleo od tifusa, pa se u Carigrad vratio smrtno bolestan. Umro je uskoro
10. januara 976. Njegova vladavina bila je kratka, ali sjajna i u vojničkom i državničkom pogledu, u čemu je nadmašio svog prethodnika Foku.